Saludos amigos suscriptores que nos siguen y nos brindan su apoyo cada día. Hoy como cada día les traemos remedios caseros para tratar diversas enfermedades, recordándoles compartir estos vídeos con sus contactos y así poder ayudar la mayor cantidad de personas posible. Pues sin más, entremos en materia. Té de pimienta negra y miel. Para la tos húmeda puedes probar un remedio de té de pimienta y miel. La pimienta estimula la circulación y el flujo de flemas, y la miel es un alivio natural de la tos. Utiliza una cucharadita de pimienta fresca y 2 cucharadas de miel en una taza, y luego llénala con agua hirviendo. Tapa y dejas reposar por 15 minutos, cuela y bebe. No recomiendo ingerir pimienta de ningún tipo a personas que sufren de gastritis.